ngasi phong ki base phong dagi editorial column hoyalan paw dagi khochara kan ma'am na thamjage adu ngasi thamjaga duri be editorial column sigi content sigi maming sina August 13 Manipur gi Puwari Naton Sumang Oihalagumsi kumja English singa magasani pan maudraga mathogi April gi Anglo Manipuri land Manipuri sing British ki mukuta maithiki land sida maithibadagi British na Manipur gi hanadagi leijarakpa ningthauna lebak lengaklakpagi sanabi system pulap muthaki gadrabasu state si makhoigi khubam nungda taki adubo hanadagi yumlo narakhiba India pumbagi mapu oirakraba British na August 13 English singa magasamapan nifugatare ki ahinung yaida India pumba thadoklam khibagum pikraba Manipur bus British na thadoklam ki Manipur hanagi phibam da hanjinduna kangla da pakhang bayekpa salai teret ki ningtam phiral singkatki hariba thaudok si khakta natana Manipur da thokiba lanai mioi ama ani gi nataba state ki apunbagi oiba thaudok kya lekre mapani gi asobo lening lon singsang slakre awa matam amar gi Burma haujingna Myanmar gi khutta sei kumja English singa magasani pan taraga mapandagi na English singa magasani pan kunga taru phaw sei teret khuntak lure British na ngak selab lamdam Protectorate state ama oirakpadagi ahanba musum anisuba nupilan thokre British satkraba matung kumja English singa magasamapan nifuga tareta semba Manipur Constitution Act 1947 gi makhada kumja English singa magasamapan nifuga nipanda ian hanba mikhal pangthokre kumja English singa magasamapan nifuga mapan gi September kunga mathuda Manipur merger agreement khuyek pinaraga kumjai English singa magasamapan nifuga mapan gi October 15 dagi Manipur India gi phibanungda tinduna lebak sigi suru amoiki asigumba haukraba thaudok singa sigi mathakta Manipur matau karam oirakhibagi haibagi yelhoingai gi haurak lon gi state sida haujik leminariba furupunamaki oiba wari likun Puwari sing lengdana amamam to oina mayek sing lijari bangaktani adubu ngasigi haujikmaki Manipur tholakliba thaudo wathok singa sidi maida pulap panba mit anina nakraba Naton Sumang upa ngamde amasum phangde haibadugi phibamduda leirakpa dongna tawi singi saruk amabu furup masil gi marakta amana amada makhoi gi ni haiduna munnarakpagi thaudok thui lup masil gi marakta amana amabu nakhoi di yelhominate natli haibagi sinda paudana tholei furup kanglup amana makhoi di makhoiga maming manaba lon khenadaba atop state ki mioi singa amata oina punsin jakrage temsing narakpa yawi furup amana supi khraba Manipur sida makoigi homeland tongana pigadabani haiduna pawba demand tori aduba hairiba tholakham thoktaba tholak loidaba thaudok kokthong ama manam thokchilakliba sibu karigino karidagi tholakhibano maoiramgadagi wang singa sigi asengba pakhum sing matik sana le wang ama leirabadi madugi pakhum ama leigedabani lepham thui adubu wang singa sigi sap pakhum oibi yabo waphamdi Manipur leiminaragliba furup kangluk punamaki miyoi singna makhoi bu matau kramna haurakhibano makhoi gi lining lol mayek leijabra leijaragana kari no leijadragana karigi leitabano haibi yauna makhoi gi haurak lon gi wari likun mayek sengna khangnagadabagin amasum hoi lon amasum mayek leijadraga mi oina leibi yaroi Manipur masane haibi yaroi haibanati tawbatabu makhoi masana masagi masak munna khangjagadabani furup masel gi maraktasu amana amagi masak khangnagadabani haibani masigi phibamsi yawraklabatada amaga su nungsinani thola haningdaba thaudok singi masing su hantarakani maitai gisu adungai sahi lising ani henbegi Puwari leijaraklabani haiduna leibak sita tillaba matungda leibak sigi furup singi manungda khwairigi makokta leigadabani hairuba yagadoribra hairugani haibanati hairubasu letri haiso hairoi tawbatabu Manipur haujik laiminari bisingna masagi masak amasum atopagi masaksu tuna khangmina basangi habi wan habangasi hoyalan pawgi special editorial column si myam da thamjaramge amasum myam paw su makha sathajarak poina atopa aten baten tak to pawang katang naharol gi thodang poksi digi lu khocharagar myam na thamjagi myam loiphum yeng tamina sen channel su gi mekedigi myam pham da thamjari Independence Day ga mari lainana Home Ministry na Police Medal lising amaga marf gani thoi lakthokre Police Medal for Gallantry da Manipur nil sale
August Taragama Independence Day Gamari Lena Home Ministry Nangasi Police Personal Listing Amaga Mark 22 da Police Medal Latukre Masigi Manunga Sahungani Fugatare na Police Medal for Gallantry Haina Home Ministry gi Pauman Haidi Home Ministry na Police for Gallantry Lautokoda Manipurigi Amata Yaudre Adamapu President Police Medal for Distinguished Service the Manipurigi Amamasum Police Medal for Meritorious Service the Tare Yaudi Paus na makatana haidibana lebasigi oina puna gallantry award sa humgani fugotre laktopigi manungda Jammu and Kashmir khwaidagi yamna puna police personnel saniga marina award asi phangbugi list yauri personnel marfuna left wing extremist na sowalaba jaga singda akanwa action chatakiba aduga north east region ki oina personnel taraga mari yauri gallantry award phangnaba personnel sing adugi manungda CRPF na samaga mapan Jammu and Kashmir Police na samagani pan BSF na taraga mapan Maharashtra dagi nifugani thoi Chhattisgarh taraga manga duga atai lemhuri bising aduna tungan state union territory amasum CRPF ki personal singni Independence Day Thauramasiga Mari Lainana President Police Medal for Distinguished Service da Marfugatare Police Medal for Meritorious Service da Satruka nifugani pan su pigadari Police Medal, President Medals for Gallantry, Amasum President Medal for Distinguished Service ka loinana Gallantry Medal and Service Medal sing Fire Service, Civil Defense, Amasum Home Guard Personal sing su Independence Thoramga Mari Lainana Laptokre, Fire Service Medal the Personal Yankagamanga, Fire Service Medal for Gallantry the Personal Taragamatuni. President Fire Service Medal for Distinguished Service the Personal Taret Amasum Fire Service Medal for Meritorious Service the Personal Kuntraganipan ni Masigi Matata Home Guard Amasum Civil Defense Medal na Personal Nifugataroni Masigi Manundo Home Guard and Civil Defense Gallantry na Personal Anini President Home Guard and Civil Defense Medal for Distinguished Service Amasum Home Guard and Civil Defense Medal for Meritorious Service kina mathangsina personal taret amasum personal contract tareni Independence Day 2022 gi palan tharamga mari leinana state wise oina police personal singda medal pinaba lakthokraba sing adudi Police Medal for Gallantry na Andhra Pradesh ahum Assam nipan Bihar taret Chhattisgarh taraga manga Delhi ama Jammu and Kashmir samaga nipan Jharkhand taraga mari Maharashtra nifugani thoi Odisha ani Assam Rifles ama BSF taraga mapan CRPF samaga mapan ITBP taruk SSB taruk punna sahumga nifu tare ni haiden su paus na makatana su fungdorakli Hauziko ina di myam pausi matang set lusinjarage adu anau i pauks myam soin soidana channel sigi mekai digi myam na thamjarake haina su channel sigi mekai digi myam famna thamjare duga hauziko ina di myam matang sai kainersi and thank you